to, tag 200 kadupit na to ang karin ng kabilang dito. Lampas-pas ang giutan sa binay nga sa parula. Lampas-pas na to. Masabot na pa ito. Palamuhoy. Ngaran Palamuhoy. Sa Gision an Korte. Pamilya ni Sirano. Pay nag-iingon kuan. Korte. Baga di kan an Ingat. Oo. Para korte. Digto law garingan sa Gision. Kay ang sakisyon sa Hilag man mo rito sa dabutan sa sakisyon sa palawar ng sakisyon. Ang korte pero ang sakisyon sa palawar dako. Kung sa sakisyon sa palawaran Palamuhoy.